Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Pemerintah melalui Kementerian Perdagangan telah mencabut aturan haraga eceran tertinggi minyak lemak kemasan mulai 16 Maret 2022. Harga minyak lemak kemasan berbagai merek naik menjadi Rp40.000 sampai Rp42.000 2 liternya. Sementara itu, harga eceran tertinggi minyak lemak curah menjadi Rp14.000 saliternya. Pemerintah melalui Kementerian Perdagangan telah mencabut aturan haraga eceran tertinggi minyak lamak kemasan mulai 16 Maret 2022. Harga minyak lamak kemasan berbagai merek naik menjadi Rp40.000 sampai Rp42.000 2 liternya, dibandingkan harga sebelumnya Rp28.000 2 liternya atau Rp25.000 saliternya, matan sebelumnya Rp19.000 saliternya. Sementara itu, harga eceran tertinggi minyak lamak curah menjadi Rp14.000 saliternya, matan sebelumnya Rp11.500 saliternya. Buran salah seorang penjual minyak lamak di Pasar Teluk Dalam, Banjarmasin Tengah, wayah ditakuni Prima TV baisukan Kamis 17 Maret 2022 mengaku kecewa dengan pemerintah nang telah mencabut harga eceran tertinggi minyak lamak kemasan, dikarenakan sangat memberatkan bubuhan pedagang minyak lamak di pasaran. Menurut Burhan, sehari setelah dicabutnya aturan haraga eceran tertinggi minyak lamak kemasan wan minyak lamak curah, ketersediaan minyak lamak kembali ada di toko-toko retail modern. Sedangkan ketersediaan minyak lamak di pasar tradisional selawas semingguan ini justru kosong. Kan semalam naik lagi nih, yang dicabut lah lawan pemerintah nih. Tapi langsung melimpah gitu, kayak apa? Mungkin pian sebagai pedagang, Paman, menanggapinya. Yang kasihan tuh masyarakat kalangan bawah, kasihan. Ya, kalau kami ini kan belum berapa anu tadi, begitu barangnya datang, bayar langsung. Jadi kayak kalau yang beberapa bulan tadi kan nyamannya tuh kayak ini, datang barang tuh setengah bulan baru diselesaikan pembayarannya. Kalau ini begitu barang datang, langsung, inggih. Itu kita gelabakan apa? Tadi kan tiga langsung, Fortune datang, Alif datang, Sophia datang. Gelabakan kita carikan duitnya. Harus spontan. Jadi sebagai pedagang merasa sedikit kecewa lah untuk ini. Karena pas harta naik harga langsung ini ya ada itu barangnya lah. Tapi sekarang ini nggak ada lagi. Gitu. Ya, siap. Jadi kami sangka tadi kan rutin aja nih. Udah pas datang itu kan rutin aja, sekalinya kan ya tadi udah. Seminggu ini sudah nggak ada lagi barangnya. Oke. Sementara itu, Murni, pedagang lainnya, mengaku terkejut dengan dicabutnya harga eceran tertinggi ini lantaran sangat sulit untuk menjualnya. Batas di Salesi nah, per kartonnya paling dapat dua karton. Nah, kalau barang dikawinakan yang lawan barang yang kada sesuai kita jual, sudah stok bebatas kan, dikawinakannya pulang, barangnya kada banyak dapat, lalu teh sampai habis aja kita tuh stok sampai kada cukup mah kebutuhan masyarakat. Manuakan. Sudah berapa lama nih, Bu, stok kosong nih, Bu? Berapa, setengah bulan lah, enggak, kada tapi normal keluar masuknya tuh nah, kada tapi normal lagi. Kita setengah bulanan, entah barang tahu harga naik, hendak naik kah sudah ya kalau. Jadi kada tapi dikirimnya lagi kok dah kami gitu, nah, entah ada yang sudah maanu stok di situ kah, maambil. Tapi pedagang tahu lah, Bu, informasi bahwa harga minyak? Tahu lalu, bujar aku dulu tahu lah, kada tahu lalu harga minyak naik nih. Hanyar malam tadi dapat info dari buhan WA jua.